Castle may are course a gaelga gaelin. Agus vi roy agan course. Agus vi roy expri agus agmagu an am galair agus just fiamar galair buint anachud salt as ve leis sarang. Vi an a kainte going agus dairi gamadling agus tír siarm an féidir le beidir alt a scríamh ormsa. Mar ag an am, bhí mí se tréis chur tús le grúpa nua ar a bannam Gaeilgeoirí Aeracha Aontaithe. An bun smuin of a bhí taobh hir de sin ná daoine le gaelring a bhí aeracha a tharraing le chéile. So, hos níamar ag freastal ar na bars agus gacáid ag bailiú le chéile agus ag lart gaeling, agus fi an daoine an tógail le sin. Ag an am sin bhí daoine ag léamh nuacht doin. Ní raibh aon Twitter an, ní raibh aon Facebook an. I mean, G.A.A. I mean, bhí si, tá si solair go raibh Roy ag tá sé ag buint sult as an orfa sin an rud tá sé ag mágú seo tá sé ag sprí. Arís arís an focal i gcór gé tháinig sé suas mar éireach. So ceapas, you know, is dóilim gur Éirinn sé. Nuair a luig Victoria White an focal seo san Irish Times, hosnig daoine eile ag úsáid an focal éireach. Agus an sin de chonig mé é i folklór nua tháinig amach. Agus so fuairis ar bhealach fuairis aithneantas mar an duine tháinig suas leis an téarma sin. Is úntach an rud é a bheith in an focal a thuairt de teanga.